Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang mulia, lôn tuan Aisyah dari Langsa. Lôn ingin lôn tanyong mengenai membaca Al-Quran. Meunyoe lawét nyoe Bu ka marak ureuëng berhadas besar jeuet baca Al-Quran, sementara nyang kamoe beuet awai han jeuet Bu. Ureuëng nyan na dalil lom. Dalil jih geupeugah cuma geuyue han geubi mat mantong, baca jeuet. Nyan mohon penjelasan Abu, karena kamoe nyan aneuk murit ka lheueh geumeudawa lawét nyoe. Kiban nilai kamoe hana umi, karena ibu-ibu di rumoh sikula geupaksa, Bu. Hanya sekian ateueh penjelasan Abu, ulôn ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyoe pih gura, hana teungku laén nyang peugah jeuet, hanya lôn. Payah bi bonus tapi. Huköm baca Quran ureuëng meuhadas, teuntée rayeuk, meunyoe ubeuet hana masalah. Meunyoe hadas ubeuet, jeuet baca, han jeuet sentuh dan membawa. Meunyoe hadas rayeuk, hareuem sentuh, hareuem baca. Na solusi. Nyang keujeuet payah neuundang lôn, meujan-jan. Karena na kaedah lôn, likulli syai'in solusiun. Tiap-tiap sesuatu ada jalan keluarnya, termasuk hukum Allah. Karena jeuet lom ureuëng laén jeuet han jeuet peugah ataupun han jeuet sama sekali. Teungeut watée geubeuet. Ilôn mudah-mudahan treb lôn beuet dan padub thon nyang ka likot barô hana lé, le nyang jeuet. Karena lôn beuet kan di luwa mantong, na kalon dalam. Bajuri di dalam, hana di luwa. Innamal Qur'anu bil qasdi. Barô geukheun Quran nyang geutanyoe baca apabila kasat lam até keu Quran nyang geutanyoe baca nyan. Apabila droeneuh dalam keuadaan meuhadas rayeuk, bék neuingat-ingat nyang neubaca nyan Quran, boleh. Quran. Walaupun nyang tabaca nyan ayat Quran, dan nyoe na nyang dipeungeut lom lé ureuëng watée lôn peugah meunan, nyan meunyoe zikir. Ilôn hana meupeugah ayat Quran. Jeuet zikir, jeuet tasbih, jeuet ayat huköm, jeuet ayat cerita, barangkapeue mantong. Kuncinya bék kasat Quran. Oh, i kamoe asai ka meubaca Quran hana cara. Bék meukasat Quran keu droeneuh hanjeuet. Bék na tôb bab keu ureuëng laén. Kadang na ureuëng óh baca kulhu nyan hana Quran geubaca aju meukeupruek uroe. Nyan keuh lagée nyan huköm. Nyang geukheun Quran nyan na kasat keu Quran. Seulama hana takasat keu Quran, walaupun nyang tabaca nyan ayat Quran, ayat zikir, ayat tasbih, ayat huköm, ayat cerita, bukan Quran. Boleh baca dalam keadaan hadas rayeuk. Demikian.